بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. On va continuer l'exemple utilisé, ou bien l'exemple intitulé par essai 001 R plus 15. Comme vous voyez, on a arrêté déjà après l'étape de l'analyse. Donc, nous avons analysé cette structure, ou bien ce projet, ou bien ce modèle. Comme je vous avais dit la dernière fois, il ne faut jamais passer au ferraillage des éléments constituant cette structure sans voir la résistance de cette structure vis-à-vis le séisme. Donc il est impératif de voir la résistance de cette structure vis-à-vis le séisme, ou bien il faut vérifier les critères imposés par le RPA, le règlement parasismique algérien. Sans tarder, on va commencer par le premier critère. Les critères, comme vous voyez, nous avons la vérification de l'article 4.3.4, l'article 4.3.6, l'article 5.10, l'article 5.9 et إذا بقى لنا الوقت نزيدو l'article 3.4. Concernant l'article 5.8, c'est consacré pour deux bâtiments accolés, ou bien plus d'un bâtiment. Donc, premièrement, le premier critère, c'est la vérification de l'article 4.3.4 qui dit le nombre des modes de vibration à retenir dans chacune des deux directions d'excitation doit être tel que la somme des max modales effectifs pour les modes retenus soit égale à au moins à 90% de la masse totale de la structure. Donc, عندي la structure تاعي. Bon, الحاجة الأولى راح نشوف la participation maxique. Display, show table, modal information, building model information, table model participating mass ratio. Ok. On exporte ce mode, vers l'Excel. Donc voilà. On voit X, UX, Y et RZ. Aussi, SUM UX, SUM UY. Bon, le premier mode c'est 1,42 avec une masse excitée suivant la direction Y, 66,16, avec une rotation nulle. Le deuxième mode, 66,27 suivant X, avec rotation nulle. Le troisième mode, c'est 1,18, presque 1,19. C'est une rotation suivant RZ. Donc, pour voir cette condition, il faut voir SUM UX et SUM UY. Donc, عندي هنا نشوف وين فات le mode 90. Donc, هنا فات suivant X, فات في le mode 8e. Suivant Y, fait le mode 7e. Donc c'est vérifié, la condition c'est vérifié. Donc c'est une condition avec une vérification simple, ou bien un critère, c'est simple à vérifier. Donc on passe directement au deuxième critère, ou bien au deuxième article, c'est la vérification de l'article 4.3.6. qui dit la résultante des forces sismiques à la base obtenue par combinaison des valeurs modales
ne doit pas être inférieur à 90% de la résultante des forces sismiques déterminées par la méthode statique équivalente pour une valeur de la période fondamentale donnée par la formule empirique appropriée. Bon, il faut savoir comment calculer V, méthode statique équivalente égale, d'après le RPA, A D Q W sur R. Donc حنا من le spectre de réponse نقدروا نخرجوا عندنا la zone 1 groupe d'usage MB, donc directement يعطينا le coefficient A égale le RP c'est 0,12. Bon, le D نخلوه من تاني puisque en fonction de la période de T, le facteur Q, c'est le facteur de qualité. عندنا في le cas تاعنا هذا c'est 1,15. ومن بعد عندنا le R في le cas تاعنا c'est 5. علاش؟ عندي interaction portique voile. ومن بعد عندي le W c'est le poids de la structure. Comment كيفاش نخرجوا le poids de la structure. Bon, نروحو نشوفو D قبل ومن بعد نشوفو le poids de la structure. Donc pour calculer le D عندنا لازم نحسبو le D. لازمنا نروحو نحسبو le D. نحسبو le TA. حنا نسميه conventionnellement TA. عندنا TB وعندنا TC. هذا لي مود، هذو les périodes empiriques. C'est-à-dire par formule. Toujours selon le RPA. Bon, le TA égale le CT fois HN à la puissance 0,75. Donc CT, le RPA c'est 0,05. Le H total c'est 56 mètres. Le H total c'est 56 mètres à la puissance 0,75. Donc égale bon, à la puissance c'est 3 sur 4. Donc c'est 0,75. Pardon. Égale directement c'est 1,02 secondes. Le TB égale par convention سميتهم A B C. parce على ما نقولش 1 2 3 باسكو عندنا في T عندنا T1 T2 هذو فوندامونتال في الRPA. Donc TB égale 0,09 HN la hauteur totale على la racine de LX. Donc égale LX عندنا c'est 24,5. Donc directement égal 1,02 plus كيما TA seconde. Le TC égale 0,09 toujours HN sur la racine de LY. حنا عندنا LY c'est 23 أو كون نشوفو هنا c'est LX c'est 24 50 ou LY c'est 23 50. Donc égale directement 1,04 secondes. Bon, le T empirique, c'est quoi? C'est le maximum بيناتهم.
maximum بين TA, TB, TC. Donc c'est le TC, c'est 1,04 secondes. Donc 1,3 T empirique égale T empirique, c'est 1,42, 1,35, plutôt 1,35 secondes. Donc عندي 1,3 T empirique, c'est 1,35 secondes. نروح نشوف لو تي اناليتيك اللي مدالي اناليتيك، لو تي اللي يعطيني اللوجيسيال تي دو ايتابس. نمشي نشوف لو برومي مود، donc c'est bien, c'est 1,43, presque c'est 1,43. Le mode c'est 1,43. Donc c'est 1,43 secondes. Bon, la période tenir en compte, c'est le max, il est 2T, 1,30 T empirique et T analytique, donc égal 1,43 secondes. Bon, d'après le RPA, si le T retenu là, entre T2 et 3 secondes, donc directement le D là, le facteur, égale 2,5 fois nu fois T2 sur T à la puissance 0,66 avec nu هذا si toujours نجيبها من le spectre égale la racine de, pardon, ou bien directement, pour ne pas bon, nu, je vous mets le spectre égale 0,94. 0,94. Donc c'est 0,94. وعنده علاقة مع les relations مع le coefficient zeta اللي عندنا هنا c'est 6%. En anglais c'est damping bien l'amortissement. Donc c'est pour ça qu'il y a une relation في الRPA عندها علاقة في بالي في بالي nu égale la racine de 2 plus zeta sur 7. حاجة كيما هاكا. L'essentiel c'est 0,94. ميهمش بويسك هادو تقدر ترجعلهم من بعد تشوفو واش كاين. بون حسبت لو دي. بون نرجع لو بوا. Comment calculer le poids de la structure. Parce que عندي le poids de la structure c'est quoi? كيفاش نكالكولي le poids. Bon نروح للوجيسيال toujours من بعد ندير display show table ونروح نخرج le poids c'est reactions support reactions table support reactions ومن هنا ندي la combinaison اللي تعطيني W اللي هي J plus 0,2 Q. أنا سميتها سي W. أوكي. ومن بعد نفاليدي هنا يعطيني certaine valeur كوبيي ونروح هنا في الدوزيام فاي. معليش نكبرولي فاي باش مندخلش في الدوزيام فاي. ومن بعد واش راهم الدبليو هاي عندي دبليو هو لا somme des FZ. La somme des FZ هي la masse totale de la structure. Voici ici 77 866 à peu près.
دونك لقيت أنا لاماس سي دونك كي لقيت لاماس نقدر دونك إيكال لاماس إيكال 77 000 pardon 77 866 كيلو نيوتن. نرجع للفي méthode statique équivalente, on applique directement le AC012. Pardon, نسيت ما حسبتش لو دي، pardon ما حسبتش لو دي، قلنا دي هاي لا فورميل تاعه ديريكتومون إيكال سي 1,02. دي هنا ديريكتومون إيكال 1,02 تقدر تحقق. بون نرجع هنا قلنا سي A D c'est 1,02. ADQ قلنا c'est 1,15. في W 77 866 sur R c'est 5. Donc directement égal 2192,08 كيلو نيوتن. نروحو نشوفو 0,8 وبين 80% من الفي ميثود ستاتيك إيكيفالونت عطينا سي 1753,66 كيلو نيوتن. بون هذه نقارنها مع ال EX و ال Y. كيفاش نحسب هاد ال EX و ال Y؟ اون فا فوار. بون كيفاش نحسب هاد ال EX و ال Y؟ اون فا فوار. واش ندير؟ بنفس الطريقة نعاود ديسبلاي شو تيبلز رياكشنز، نخلي رياكشنز، مي هنا واش ندي EX و Y. EX و Y صحيح. بون EX و Y لازم هنا عندي EX و Y لازم نفلتري، ندير فلتراج ومن بعد ندي مرة EX ومرة Y. بون كي ندير EX معناها لا سوم دي فورس F X هي ال EX. دونك 22 38 16 دونك EX égale 22 38 16 38,16 هي لا سوم دي اف اكس. Y هي لا سوم دو اف Y، مي ندي هنا بور لو فلتراج ندي غي لو Y. هاي لو Y ونمشي نقرا في الاف Y 21 97 21 97 96. Pour vérifier cet article واش يلزم la résultante قلنا les forces sismiques à la base par combinaison des valeurs modales c'est-à-dire X و Y لازم يكون supérieur ou égal 80% de. دونك هنا واش نجي نحط لا فورس، نحط 0,8 تاع عندي 1753 0,8 V méthode statique équivalente égale شحال عندي 1753 1753,66 كيلو نيوتن. كاع كيلو نيوتن هذا. دونك واش قلنا هادو المينيموم بين هادو، لو مينيموم بيناتهم هنا في هاد الحالة سي لو Y supérieur à 0,8 donc condition vérifiée. Donc هاد l'article c'est vérifié. Bon, on va passer à l'article suivant.
L'article suivant, c'est la vérification de l'article 5.10. Les déplacements latéraux d'un étage par rapport à l'étage qui lui est adjacent ne doivent pas dépasser 1% de la hauteur de l'étage. Bon, qu'est-ce qui se passe? Voilà, voilà, voilà. Bon, le 1% de H étage, c'est 0,01 مضروب في la hauteur d'étage عندنا hauteur type c'est 3,5 donc c'est 0,035 mètres donc c'est 35 millimètres donc les déplacements latéraux ne doivent pas dépasser. كاين نقطة لازم نتفاهمو عليها في لي طابس يمدلك كاين لازم نفهمو حاجة يمدلك لو دريفت صدير الميل تاع ليطاج كي يمدلك لو دريفت يعطيلك سونس زونيتي علاش سونس زونيتي هو يقولك هاد لاوتير سير هاد لاوتير هاد الديبلاسمون سير هاد الديبلاسمون معناها هذا كان اون مليمتر نديرو له ديفيزيون سير مليمتر يعطيك سونس زونيتي سي بور سا ندير دريفت ومن بعد كي نلقاو الدريفت هذاك دريفت ومن بعد الدريفت هذاك نضربوه في لاوتير ديتاج ونضربوه في الار le coefficient de comportement باش pour le rendre en mètres ou bien en unité خاطر le drift هنا sans unité donc qu'est-ce qu'on va faire نرجعو هنا نروحو display show table toujours نحيو الرياكسيون هادي ونروحو displacement ونروحو story drift table story drift ما هنا واش لازم نديرو لازم ندير ال EX و ال EY c'est tout. Donc, c'est-à-dire les déplacements retenus par X et Y. C'est bon. Copier. نزيدو une page هنا. نديرو copier. ومن بعد واش ندير توجور فلتراج. ومن بعد واش ندير ماكس إكس. مرة ندير ماكس إكس. وندي شارج إكس. ويعطيني هاد لي فالور. بون نركوبي هاد لي فالور هادو هنا عندي ونعاود ندير لا دوزيام فوا نعاود ندي ماكس دريفت إكغيك ونزيد نبدل لا شارج إكغيك تعطيني دي فالور ونديرهم هنا في ان فيشي نعاود ديبلاسمون هادو هما ومن بعد واش ندير عندي الإكس شحال فيها عندي لا هوتور ديتاج عندي الار ومن بعد قلنا لو دلتا إكس سي الإكس هذا سون زونيتي فوا لا هوتور ديتاج فوا لو فاكتور دو كومبورتمون ومن بعد 1% كيف نعاود لو سونس إكغيك ندي ديبلاسمون إكغيك فوا لا هوتور ديتاج فوا لو كومبورتمون ومن بعد نخرج هاد لي فالور هاهم لي فالور سي كيما راكم تشوفو كاع راهم أقل من 0,035 دونك سي فيريفي معنديش بروبليم في هاد لا كونديسيون هذا اختصار يقدر الإنسان يدير ان طابلو أوتر ولا صديقو بون من بعد نروح نشوف لو كاتريام سي لا فيريفيكاسيون دو لارتيكل 5.9 du RPA ou bien les effets de deuxième ordre ou bien les effets P delta. Où les effets du deuxième ordre ou bien les effets P delta peuvent être négligés dans le cadre des bâtiments si la condition suivante est satisfaite à tous les niveaux. Donc c'est θ égale PK fois delta K sur VK HK inférieur à 0,10. Bon, le PK c'est quoi? Le PK c'est la charge verticale obtenue par la combinaison G plus bêta Q, bien G plus 0 de Q. Delta K c'est quoi? Un delta K produit par la force sismique suivant X ou delta K produit par la force sismique suivant Y. Le VK
سي نشوفهم او اكس او ايكغيك، الاتش 4 سي لوتر ديتاج. دونك واش ندير انا؟ نروح هنا واش ندير ديسبلاي شو تيبلز، ومن بعد نجي هنا building output، بعد ندير table story sheets، صدر story sheets واش نجيب بها؟ نجيب بها اكس وايكغيك، وهنا سيليكسيون سي اكس وايكغيك، اوكي. مام نزيد معايا دبليو باش نجيب البي كا، مام نزيد معايا دبليو باش نجيب البي كا، اوكي اوكي. كوبي ونجي هنا ندير عندي باج جديدة، مي واش نحتاج للفالانس نفلتري توجور، ومن بعد واش ندير؟ ندي بوطون صدر انفيريور، منديش توب، بوطون، وهنا واش ندير؟ نحوس قبل على البيكا، بيكا باش نجيب البيكا لازم نسيليكسيوني دبليو، ها هي البيكا، ها هي البيكا، هادو هما البيكا. شاك عند ستوري سيز عندي هاد لافالور، اشاك فوا حتى نلحق لافالور لي جوست قبل لي فورترونسيون لا باز، قلنا تقريبا هذا هو، هذا 77 8 6 6، هذا لو دبليو. دونك سي ان كومول، هذا على هذا، هذا على هذا، حتى تلحق لو في على باز، دبليو في على باز. بون ندي معايا هاد نكوبي هاد لاخر فيه ان طابلو، اون فا لو فوار، ومن بعد نعاود نبدل لود، نروح ندي معايا او اكس، وندي معايا في اكس، هادو هما، هادي الفي نخدم بهم الفي، ونعاود نشوف معايا لو في إيكغيك، هما لو في إيكغيك ونكوبيهم ثاني. ومن بعد واش ندير؟ نروح نجيب لي بي دلتا، لي بي دلتا ديجا راهم عندي، ديجا راني درتهم معاهم، ديجا هادو هما، هادو الدريفت هما البي دلتا، مي نضربهم في الار وفي الأوتور ديتاج بجوج اون متر. بون كي طلعت عندي هادو خلاص نمشي نشوف الطابلو اللي عندي، الطابلو هاهم لي بي دلتا، هاهما إيكغيك مرة إيكغيك مرة على حسب لو شارجمون، مرة ندي دبليو في، هاهي دبليو في هي بي كا، باسكو لا كونديسيون تقول بي كا دلتا كا، سي هذا هو دلتا كا، دلتا كا سيغو اكس ودلتا كا سيغو إيكغيك. ومن بعد نعاود ندي الإكس باش نشوف الفي إكس، هاهي الفي إكس، ونعاود نشوف الفي إيكغيك، نبدل وندير الفي إيكغيك، ونشوف الفي إيكغيك، هاهي الفي إيكغيك، سي بون. دونك عندي ان طابلو اللي خدمت هنا، ها هي، وجدت عندي البي كا، تو سامبلومون كوبيتهم، وعندي دلتا كا إكس، وعندي دلتا كا إيكغيك، ومن بعد ندير بي كا في الدلتا كا باش نجيب هذا، بي كا في الدلتا كا، ها هو بي كا في الدلتا كا، عندي بي كا دلتا كا إكس، وعندي بي كا، دونك عندي تيتا إكس وتيتا إيكغيك، ها هو بي كا في الدلتا كا إكس، ها هو، ومن بعد بي كا في الدلتا كا إيكغيك، ومن بعد عندي الفي كا إكس كنا نقولو، والفي كا إيكغيك والاتش كا، ومن بعد عندي الفي كا إكس في الاتش كا، اللي هو باش نجيب هاد لا كونديسيون، الفي كا إكس فوا اتش كا، والفي كا إيكغيك فوا اتش كا. بون ها هما، ومن بعد التيتا سي كوا؟ سي هذا على هذا، تيتا إكس، ومن بعد تيتا إيكغيك سي هذا على هذا، هذا بلوتو هذا على هذا، دونك سي بي كا 50 سور 1300، وعندي 46 سور 1319، دونك سي 000 الكبيرة فيهم عندي سي 077، سي 077 هذه الكبيرة، انفيريور دو 010، دونك كونديسيون فيريفي. بون تبقى لنا لا كونديسيون التالية بويسك فيها شوية خدمة، لا كونديسيون التالية سي لانتيراكسيون، شحال تدي لابار نقراها لكم برك، مي شحال يدو لي فوال من لي شارج فيرتيكال، يقولك لي فوال دو كونترفونتمون doivent reprendre au plus 20% de sollicitations dues aux charges verticales. Les portiques doivent reprendre, outre les sollicitations dues aux charges verticales, au moins 25% de l'effort de tension.
Les charges horizontales sont reprises conjointement par les voiles et les portiques proportionnellement à leur rigidité relative. هذا واش قدرت نقدم لكم. تبقى هاد الكونديسيون كي تكون لكم فيها شويه خدمه وفيها معليش مره اخرى ان شاء الله اذا ربي طول في الاعمار نزيد نكمل لكم فيها. مي هادو سي اسونسيال بلا ما ننساو هاد الكونديسيون اللي كان عندك بيس دو باتيمون. وزيد كاين لا ريدكسيون دو ليفور نورمال pour éviter la rupture fragile. Si le 1D inférieur égal à dans la condition 0,3 c'est معليش بصح ليسونسيال إذا كان قدرت دير هادو لي فيريفيكاسيون راك تقدر تنجم تقول 90% تقول بلي الباتيمون سي با سميك. وهاد لي كونديسيون يورينتو الكونسيبتور باش يعرف بلي صدر ممكن يكون يفوت الفراج ما يقدرش يعرف هاد الحكايه، ولكن كي يشوف هادو يفيريفيهم الفراج يكون عنده ريزاليز. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.